Babusing Ingti komatlo? Babusing Ingti lake Kuligaon along kedo SGB Kiri Ingti asopo akleng, anparta Borjan VDC Chairman barim lapen non kikhibom Karbi Anglong Sports Association mate KASA along Joint Secretary lo. Non kevangji KAAC kilik kachepte ahut Babu Ingti aphan BJP asong pen ticket pivek nangji pusi Borjan arat atum kehang lapen kachiningri sitame padopon. Babu Ingti alangli rat apharman un an pen keklempi kachepadukpik lapen rat aphan kanghon kaike keduk kesung ahut anta kerap kepajoike abangphulo. Bangso ajoksi non jong aphrang kevangji MAC kilik kepadoponji ahut sitame Borjan constituency pen ning kethe ning kemenei abangphu Babu Ingti aphansi BJP asong pen ticket piponvek nangji pusi Borjan arat atum pen kehang. Babu Ingti asonson ke rat aphan kanghon kelang kejapon keme lapen jasemet Borjan ahavar kachingthur amo thekponlong. Lasi BJP asong pen jongsi alangliphan ticket pipon pulote haidet aphi ta rat atum aphan penang an ale longdunji pusi Borjan arat pen ning chethepon rinti. Lasi Borjan arat aphan mathaponra Babu Ingti aphan BJP aticket kipiponvekji aphansi BJP High Command atum aphan Borjan arat atum kachiningri padopon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.